Híin fura gelo. Fura Arkanor cáppa cáppa, fura Arkanor kún kún Rohingya koumor. Fura Arkanor ekkán ekkán hissá Rohingya koumor. Zedún Arkani asé, Monduwala, Busidongwala Mondur, Mondur Busingwala, Aikkab Rohingya, Monduwalar, Mondu Aikkabwalar. Hár ekkán zagar manúcor, arekkán zagar ador dilor mazé nizor ekkán góror zendilla ador asé, endilla ador ówa foribó añárattú. Honó halotor mazé añára ezzon ezzonor uore lisaniyotor de, koumiyotor, elakaiyotor uore añára giyan goijjum. Zede farate ítar ehtaram goijjum. Hár uggwá ekkán ekkán elakar muhabbot añárar dilor mazé táka foribó. Baade zaiyóre añára nizor hók faiyum de, nizor zominor hók faiyum de. Zodi añára ze cóoror, ze elakar manúic óiye de, elaka yián muhabbot goijjé de óile, añára dec loi muhabbot no gorí. Hakiki muhabbot añárar dec loi no. Ótolla añí acá gorí, añárattú hár ekzon zonottú fura Arkanor ekkán cáppa cáppa, ekkán ekkán kún kún loi añárattú muhabbot ówa foribó. Yar baade añí fura Rohingya koumore yián hoitó sair, zendilla niki yar age bout báiyainde tonzim ókkol banaiyóre Arkanor zominor mazé mehénnot goijjé. Tarár mehénnotore Allah subhanahu wa taala kobul gorouk. Allah subhanahu wa taala zottór mazé ARSAre Arkanor zominor mazé hédmot goríbar toufik diyé. ARSAr sobse boro target, ekkán hadaf asé, mission asé Arkan Rohingya Salvation Armyr. Yián ki buli hoilé, yar age añí hoiyí, aijja fidura hoi, añár báiyain, commander báiyain, onora óite fura Rohingya koum, onora óite gowa táka foribó. Arkan Rohingya Salvation Armyr hadaf óilde Sokkol, don uttor, iín fura gelo. Fura Arkanor cáppa cáppa, fura Arkanor kún kún Rohingya koumor. Fura Arkanor ekkán ekkán hissá Rohingya koumor. Zedún Arkani asé, Monduwala, Busidongwala Mondur, Mondur Busingwala, Aikkab Rohingya, Monduwalar, Mondu Aikkabwalar. Hár ekkán zagar manúcor, arekkán zagar ador dilor mazé nizor ekkán góror zendilla ador asé, endilla ador ówa foribó añárattú.